pour vos vidéos et vos installations. Ayez le meilleur setup possible. Donc, idéalement, on a un filet, on a un tapis pour frapper des balles, puis on a de l'espace pour prendre des vidéos. Si vous n'avez rien de ça, commencez à penser à passer des commandes parce que on ne sait pas combien de temps qu'on va être pris à la maison, puis c'est possible qu'on ait vraiment besoin. OK? Pour vos vidéos, je vous demande d'avoir un setup assez précis. Premièrement, installer un tour stick sur le sol. Down the line, je veux que le tour stick soit à peu près à mi-chemin entre votre balle et vos pieds, peut-être un petit peu plus proche de vos pieds. Okay? Donc, le tour stick, habituellement, il est pas mal vis-à-vis les mains. Puis la caméra est placée en ligne droite avec le tour stick. Quand je prends une vidéo de face, le tour stick est vraiment square avec ma cible, puis la balle est vis-à-vis le tour stick. Donc la balle serait ici. Avec un fer 7, je serais placé comme ça pour frapper ma balle. Peut-être qu'avec un wedge, j'aurais les pieds plus avancés. Puis avec un club plus long dans les mains, je serais plus en avant. Donc, numéro 1, votre tour stick bien placé. Numéro 2, votre caméra, placez-la à 12 à 15 pieds de vous. Pourquoi? Parce que quand vous faites votre swing, je veux pouvoir voir votre tête de club partout dans l'écran. Je ne veux pas que la tête de club disparaisse de l'écran. Ça m'enlève de l'info pour pouvoir bien analyser vos swings. Okay? Numéro 3, assurez-vous que la hauteur de votre caméra est importante. Vous savez, habituellement, moi je m'installe et je prends des vidéos comme ça. Donc, votre caméra devrait être à peu près à la hauteur de poitrine ou de l'épaule. Soyez imaginatif, placez-vous des bois, placez-vous des étagères, peu importe, mais placez votre caméra à la bonne hauteur. Donc, en plein centre, à la bonne hauteur, puis à une bonne distance. Okay? Numéro 4, envoyez-moi des swings de face, puis des swings down the line. J'ai besoin des deux pour pouvoir faire des bonnes analyses. Okay? Numéro 5, parce que la lumière fait en sorte que des fois, je ne vois pas vraiment bien le club à haute vitesse. Prenez des vidéos full speed. Envoyez-moi exemple full speed down the line, okay, puis au ralenti down the line, full speed de face, puis au ralenti de face. Donc les swings au ralenti, je vais pouvoir voir un petit peu mieux. Par exemple, la face de club est où dans l'espace quand je descends. Puis le full speed, j'en ai besoin pour savoir votre rythme à laquelle vous swingez. Okay? Autre chose, différents clubs. Envoyez-moi des fers courts, des fers moyens, des fers longs, des bois, puis votre driver varie d'une journée à l'autre. J'aime ça voir plusieurs clubs différents. Numéro 6, donnez-moi des feedbacks sur comment vous frappez la balle, la qualité de vos contacts, comment est-ce que vous pensez que la balle sort. Donnez-moi des feedbacks et des questions précises par rapport à votre swing. On va pouvoir avancer beaucoup plus vite si vous me posez des questions que si vous m'envoyez une vidéo en me disant « Tiens, voici mon swing » ou « Qu'est-ce que tu en penses » ou je veux vraiment qu'on soit beaucoup plus précis et soyez impliqués avec des questions ultra précises. Puis, dernière chose, envoyez-moi vos vidéos soit par iMessage sur mon cellulaire ou par email. C'est comme ça que je peux le transférer dans mon application puis vraiment travailler de façon plus efficace. Ne m'envoyez pas vos vidéos idéalement par Messenger. C'est beaucoup plus compliqué pour moi les récupérer puis les transférer dans mon application. Donc iMessage ou email, c'est l'idéal pour m'envoyer vos vidéos. Donc je vais attendre vos vidéos.